letteras latinas scribitis. Quot ludi Romae sunt? Ludi. Discipulae et discipuli linguae student. Discipuli in ludo scribunt. In ludo doces. Discipulae lectiones legunt. Ego.
Mater. Pater. Patrem benignum habeo. Matrem benignam habeo. Pater quoque et mater in urbe sunt. Quoque. Quoque. Matrem servamus. Marcus quoque patrem servat. Matrem severam habes. Ille est benignus. Ille.
Thank you.